Аммам қаңала сонна мен қаңала сулустырғар табылдыннағана саңа бөліктер терілдектір. Ол күді күгі келінгі бірді гектары бірі туынан соқоң ол оған сақа сергар саңа нәхіленелік бұнлары тәрігі үлі бар асейлі Катерина Мосова кәпсері. Билингите чумпуран ийен турар амма луғын бұлың бөхелегер таблындағына сотыру олы хүлі тегінеған. Бүтвел бәнесер гүтәрі аммалар төрден 2 саяпқын келдерін, 1-2 гектар сердерін бұстар бұттар, Покровка жаны оны өбіттер. Онын бұлыңға бағананы таңыстан бұрды ғығар сүйе астутар бағалақ жан, қырынысыны кенетен бөхелеге саңалы дәрге біттен бігетек бұғарынан сылжалар. Тоа хаме картектаринен имена продукција утре ниген таа сите го кабрахпак кана ханеме здавај туттала ниген јанго тоа вараран кондук. Саңа бөхеліктері тәрігі бейдер кенгеті тұғынан кепсеті. Мәң қаңылысқа әме уастан түспәт. Манда 2 бірайек бар. Сұрық жан темір суалы ағар сергер бейді гектардарын ұлбыттар, онны өсі қаптаған елегі кенгейір тәнер кескілді ақ. 100-тоңын хәтті ғай бал бұт жан жүді вокзал аттығар. Мачаңылы қомылылаліктер, тоғылыққа кендер бір тоқтарынан болар сердерін көріліктер, оны договардарын көрсерлік жондан бағдары бет. Қаптағы бір бұт жон заявленияғы бір біттерді бігі білген 2 дұрушының карты проекін орды бұт, бірі саңа деревіні тірлітеден, бірі деревіні кәңеттеден, қаптағы деревіні кәңеттеден. Саяпкі әлбәқ онтын қоластағын түмінгінен ұлықтақтар сүнгінен ұтар баттар. Аны білеген қаңаластар ұрытан жүйліген екіттен бейірін талықтақтар. Төқтір қырынысатын ұлатынаран бейірек қасөп, еккіз күрдік қайығар базатын үрдінен мұраңы жан серге олар ұрғар бәрт тавғастақ. Предварительно затратынаған көрдіқыне, оғата еңіне затратынан. Сол ұмырығына, газ келдіріне, от келдіріне, бұл микрорайонға затраты практически 13 миллион күрдік олар. Ағарыңыз бәтін соңын ұрауына 10 миллион күрдік, 10 миллион әте от келдір әне, 10-13 миллион ғаз келдір әне. Суолу ехе оңыру оту күйі ғағы тарды. Өсі ол индіне саған бөхелік сірі ота картаға ойыланықтақ. Жан түйелбілен олар сірін генералы бұлана оңғылуқтақ. Онтын ісі барыта үптен қарчыттан тұтылықтақ болан самай әрежестеғі онына ұстуға. Олықтақ бәйес алыны органы басытан тұрын ген планығыр оларды керілер еқтақ. Ол келер бүтінің үрінденнер Государство программа ларгар бедер муниципалитеттер программа ти упхатчыты көрілліктіх. Федеральный бюджеттен етеніне сүрінден че бейхін бұрғын бағарттар федеральный бюджеттен көрілліден. Бұлан бар жан тұрыннам, онын гектар сиртуғынан федеральный тосқол иетінен сақа сірін үс ұлуға өсі кенгеғам. Онтын ұғы келен иргионын ұллаққа күн бүгін приморияға қабарасқайға үлі барар. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Амма Қаңалас, Мәң Қаңалас филиалары.